akore tampaka mate gari muna twakina igampaka tubwata abana abara abacha korori banyagusira baba nigare gotugurira yanga karaigwete nk'umwana utokire ugure yanga ugacha urigiri baga oko ere yanga gusocha gokorora ementi yenye yebere iga kurubuna baba arwarete ndete gwakira nyasaye mbuya mono kyagera twete ribaga gututarira naro ekera tutarira naro ementi yenye yebere iga makweria aya na batung'aina kera noe n'abanyagitari bonsi bare gototeiba na ere na babekera igwete ng'obwenire akabange sabari yae gocha gusi eyue gachikobo mwari oe tigamba kire mbuya mono bari bonsi mwato supportiri engaki eye ya mabaya sokoro chiane korunya masibi abantu bekenyoro bonsi bacha gotoberesia abairi baito bonsi abantu b'ekikanisa abapasta n'abandi babere ntoko mweba n'omuntu twanchete aende tindo chinganimo bweka ayanda akwane na mange tigangira ndimo mbromi kagandi tigangira libagere we introduce sabacho korbana just mention your name and pass the microphone. My name is Jobai. My name is Ben Carson. Joshua Mogana. Median Kwaka. My name is Eric Kariuki. Phoenix Mogana. Ryan Jagonzi. Emmanuel Baranga. Adrian Nyabich. Steven Mambonde. Nelson Matera. Victor Mulgoyo. Ngirali bageri kwa bakwani na abasani bambuye muri asoboja gotore se giye tangoro kupon mojo goro bo biyamo sanso muzikache Tiga barimo bate program. You will excuse me for 2 minutes. Allow me to please. Asa Marieta Goropo Innocent Oyori arimu ase University ya Masai Mara gosomya umurimo gw'erikiko abana bari bonyine boys mu bwate University ya Masai Mara ninje ngo basomira ikiko itokobwatirana n'omwana oria umutangi okwana emetenye ya erebere baba bone yitwa lyo mwari asirete aka mwiranie achokorwo muchioe ekaba omoichano monene kana moikia konya bwenire mambia enkanyora ngakirite simi kanyora abantu bagokura kuna babosirire twagasoletia amang'ana amange lakini ningani nkwanere amang'ana aberoka esabari yamo yababe yaringe sabari okwegena asemetinye bere yarire baba igare kuvuga kereri cyamambia uchaka gusaba nje no musaende lakini nano mukristo lakini tindi konyara kuvuka nsechi igare kuvuka satiso sabekara akodo ngakire simi nagende room yae kuikana nsa twagasoria yeka saa moja oira na korara nje nagende meremo oborero bobwa ena bwa muchanda lakini tinga kichoma yali igare ngomoremu. The last day we came home, my grandmother was very strong, and in fact, as my mother's, our uncles, those ones who are crying and weeping, I just need to tell them, just be strong. Baba kunyo yari ganiriya sinya sai, gitwari tukarego saba na ndaho tabanyete, nande obugima bwane na bikira sori. Mo basa kwegasa, mo basa kutwara mu ichano, baba igari ganite muganoe, nande igakwa kamumanyete nyasai. Engana mwaelio amangana nale baba ali kukwanera ande buno mugambi oso advocate munga nchire nkwana mangana abere ekyagere mereme itobuna abawa amatu topwata engana entangani ngankwana robole mikwechai omongino na le robole mikwechai chinga kichai cho mwaelio aba direct mereme ino yabasinyire mwatesi rabale mi
The politicians who are here today speak for change in tea farming in this region. Speak for change. These farmers are suffering. Speak for change. Try to make change. These poor farmers are suffering. And finally, as a person wants to go to the Tambakam Piamano, Chiango Chianco, Yamasiti Piamano, and the provincial administration. And my last and final word, my governor Umongina Baba, Resomongina Baba, Kerokende, Naumara, Romoga, Yosoko, and Baba, Punabambram Baring, Mochoyo, Sembayo, lakini Motorochi. My village no mawakili. Umano lio tenomano lio minto musbati na no mawakili. Na no otoka sa Mikoma University. Musike bintu bya kwambuka. Mo basa gukuna. To basa ko ira kiara. Na ande mo beno mu. Na ande asa manganande nda kwane baadaye ntata ko kwana bono. Asa abantu balia pata sike tibi bintu bya kwambuka ko understand thinking ko kwana. Onye ko bwata kendi kya kwambuka ira nie. Onye ko teto ko kunotige. Na ando ko bwata mo robinyo to ko kuna otige. Ndago sora silite Nyasaye. Basi Amerika tungo kulenga kitabu ya Joshua chapter 1 verse 9 agoteba ina bachikira mo babalemu imo basa kutwara obwoba imo basa kwegosa ekiagera asemorabe Nyasaye nabe nengo mo nabasise Diamo no mwe tengana igwa kwanira chinga kijatinyo mono na ayo mintopoase gotebare na ruwa komnya gogotia itu atau itu warga nilingana ruwa to gende ke tambo krokende ruwa ko mariganya kuaning bwana ya moto karibu semuranja msiwa karibu kuane irinda to muranja litwage Biamano mo nyakerogo abantu baminto abakena banene nonye turasama betiga tukwana niga nande twakirema komoko kweri mbiamore Nyasaye nomuya amatukonsi biamono sana mchegane mukande asama yetango kubosima irura matara ogoto tango yane ogoto ntata ogoto no mwabo tata na ncheni ibona achirega kwa niaba ya nche binafsi na kwa niaba ya family yo mugaka maira matara asama abera manke nanchirente bie abantu bonsi pi umuchumo gakoganga kuna pole anemo na abana amakomoke Agnes n'abachokoro baye ganya saya baremye chinga kiechiga tubwa tubukendo aki angona bana berega iga paka tokore amangana ya iga lakini ya hapa nilina nimbwate sabari ngumnya kwa kidogo iyabe teri sabari bagansoke ango yarenge byato nache omokera ribwa manne kerarenge wochase korenta dinga na yomo kurende na chaga gabera nango bari nyomba kidogo nande nkamoremia na lero nateba guikangi chega ekyomo nyagero gutaeba nchena tene na muno yoreka ande buno murayo makogo kinabono ande buno mwana siasa bwericho nye ya nyalipadi masaba na rigia chikura chiugo ya MCA 2017 abantu abonsi paka kera chikura nkaiberwa kwani na ngainere iringi mabanza kera kozo mwande ipole kozo mwangakere te chikura Jana mama tena mwangete kera chiko chichare ngetere yane na Gladys na gesare na mairo na muranda wa minto chiare wisana echige ne chino chiare lakini na igumo kono kotaba ngora karonko kotaga mato ne round 2022 na ande mo gocha gwanchangi bewe ama sabana na alina iganya saya tanga ne mutu ato igore ama iso na mato anda to bogima ekara to wiko mako gocha akoro bwanchani bwae ibirangara libirina bwate bikerane asobwanja kwaye
titaitimbo mutambe lakini tigamba inyori na ikiama kiane ekere UDA kyo Mheshimiwa William Ruto mwarori na tanali masimba kwa Igorobis bagantumira kirandiro cy'abasigari bagantiranye shughuli yeyo lakini obisi nende tegasi bali bawikorero nabo ko register yara umo clerk naroro na mambo mengine itasonga mbele. Ekera bako na kubanga hata mimi nawapangia na muchucho mbacha bale ndonde bwensi bamwakere na bangire lyororo ibona umugoja kwanjangi yeri kumuchucho tingenda tebe na kimwakire yo na bantu bali yaruka ngoja kwanja mure ima tena obwanchani boli twatwale na imu koru 2017 mubwatera ngo kanyoro burayi mumanyete n'uburayi burakorere burabakorere imirimo tari asomonu kurendo ubwakorendo ikoro kuna demonstrated ability and a confirmation that indeed we can offer clean, non-biased leadership to the people of Masimba Ward. Nango teba komesi Masimba Ward 2022. Nitigero ngoli ane ya shilingi 2,000 na ande nyasaye tigaba sisi. Diamona sayo aberega okwanwa rambirambi amis moteri 500 chaikiraiga imaitenga na program na baya abere ekogenda bwango naimba abandi na omora okuminga ngaki abandi batara buliboga mwezi nabayamore akiri chinga kijatabore jinge imaitenga kibindingero giatigarete chikorera nchiro abana mbaracha lakini nare go sabaritanga nikoranyora lingana nyomo nyakorogo gokubuatira nakomo akarebiseri ngana turayuri ngana na Nyasaye igokoro maiga ntora yakubuati santi ewa muno mokonyo aneke to konya na nerbu na kwandire abere go gatu aso magana buna ayale abeta gete okane merania sekanisa ya yabuba no era kurusa tan goto akorbo monno baira na babesi buna barenge yabuga na abanyore ni bagadire sio ni bari amasimba enjoro oje bokarabise mu pasta abango muna abantu bari kuhanga ke muminyoke kisa cyabere kimbake asega tiye ito bari bana bakanya gocha abalisi bare maiga tene nangase more muwe abalisia bacha korora no mongina akwenywa oye no more tene nango kurwesaru ngabo abalisi baito no bale na tumoko matebya mbuya mono karibu tumora tene minyoka bwango cheki kama anapea hawa apea Mr. Rambamba mwambie huyu jamaa ambie huyu mweupe Rambamba pia alikuja hapa kitambo tukikuta na yeye unajua kama amepea hawa wamalize apea Rambamba akiroba kore gotera na umurandi anko sohare umurandi ga ukora ndo twaro gotera komo sa special request kurwa Embarambamba igo mosa kuo chisikio kiwa nyumbani karibu Embarambamba neto gotera after murandi no I can't relate. Huh? 1, 2, 3. Chaka. Osmaili, mure TV yoka.
Picha ya damu. Sawa, imetosha. Ya status. Ya serious kwenye kazini. Acha hata wale. Kamera Wapendwa katika Kristo na wasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nari gusaba bari tukwana tuire ngora. Engakie ye Nyasaye natagĩtakwane n'abana baye. Abutore intwe abatwacha koba kirori aso korara kumongi na Agnes. Igo turwa masikani ase Nyasaye uri otoeta omoyo.
nari kwira ribageri kurikoganisia barandi bari gatigati yaito andonsi ase bare bagororoke iga gutatiga Jackson abarandi bari gatigati yaito nabo nari gusaba musike busiga mu rutoko boko yagera abo ase muri kegutu nabo mutaro rwe igo mwacha kolenta masabe nke in a special way na ende ntuike chinga kitoko rogosaba mochije bosio tobeke family yomo asoko boko kwa Nyasaye nale gusaba mumangere maikeri ende agokwane erieta na sakora asobwenge because time maikeri ende Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yamura somo nene. Asama lieta ngoro ku Samuel Nyanjiri na ruguru asema ya Nyatiki. Naja kuya mongi no goro kwetirita nyaboke autia. Ina batigere eke bungu korwase omojagano 19 omojagano 19 no iki buliraru Domogano yo mwaga kuanire goro yo familia abaiseke baroti ibairete chingaki bagatenengesa kukiabo ase gabaiseke bo mujoyo oramuna ebibilia atotebe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Douglas Machora, Pastor Jesus Ministry Nairobi. Abami tomwa simbye mure asama litangoro ko obumba nondo mwabasia Kerini Lewis Machora ase district ya Metamayo. Yesaba kwe Joash Nyabayo obasia ya Bigudu district a family Yoganga mwako goto ya Nyasaye atenene na imwe ambarikiwe. Mwana yesaba kwe samaleta nkoro ku Pastor Mary Justin kanisa ya Bigutu PH. Ene dinera nata etaba kwani. Pole sana. Yesai. Ene takole tibu yego to kwani. Oi karansa Kennedy ya musani ane. Ono libageri igangali gandi Pastor Jackson Yobare mo Pastor Kurwase district ya Nyachenge na ende alimutamu manyeti igale mota na my brother ekiagara na wete best mani ana senyangi. We have shared a lot as friends and to mera ndaso mugondo Nyasaye. I'm so happy that he came to mourn with the members of his church. Oyo mobwe family yeye niga ko aro moshiriki oye ase kanisa ya Nyachenge mate ose district ya Nyachenge na kikiagero chicha tigacha nera ro magombaye ase family yangera chinga kijiri na chiechi. Abanchwa ase Kristo mwensi na bakwani limbu ya mure. Wanasifiwe. Akimo kukirite igamo kingama wako igamo wake Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Asi muna Pastor batebiri. Pastor bare kuru Nyachenge. Gandole abantu bonsi baru Nyachenge ngaibare bacha kui Janet na Thomas. Waichanga na intu tobale resie egera tobaira ndiko chinka ekera to ababangusire amaliga aijane tiare na Thomas tenenang abwaba oba toletira tanga abantu baru Nyachenge district mwensi tenenang
Hivyo watu wote ambao umetoka Nyachenge district naomba muweze kusimama. Abalisi mbaro nata n'abalisi n'abangana mu bulisi bwo district secretary na royo mulisi musumari abalisi bande mbalegatia mukinga amaboko iga. Asante sana akimoko batebya yemono omwateba nga ono karanza asta tigambuliri buli limo lyoka orugusaba egere lingana lyo monene liche omwateba nga umuwaka n'omungena n'amabwate bamura abamura umuwaka mwensi tenenangu bose nabona arora paka naenda abwata abalisia Subati Florence guru kanisa ya Nyamataro main abara basanti bana mono na musojo Janet gakuru Nyachenge omwara Thomas yali amate y'abantu basomete iki naende gyatigara gotware ko basabanga mwensi muri meremi mwanyasaye momenyo wika Yesu ukire. Haleluya. Osabe Tata Nyasaye wawake irembu ya mono asiri tukuria rero amatiye yaretira umusangirekano munene asenkeye omungina orarire orereta abana baye asenkirengiya wamurangeri ngabona utimukire nainde rero nariye nyangi yayenene gotware gusabanga ekeringana lyawo igo chaso umusangirekano uyo omonene ukwane orengana muna twabangete aseritukere kera abenga Nyachieni naturuba ni umusangirekano uyo twamuragereria aserita lya Yesu aransa so umusangirekano uyo goikoerire nekero umusangirekano uyo raero monene oimukiri wigoro mono ekiayara naye tuganyete wichigo toira sama kweli atabe na maruwaire nemechando na manganonsi tuabere tokoraso bwiko bwenzi yamone kiara watu ora tukwanire otwasaba asirita lya Kristo yoro muturito. Pastor karibu. Yamono pastor na ikenale koteba ibo monene Nyasaye tokonya tutwara bolemereria asire gachingi erindo monene atusiseneri ngana ria eririko tolemia ekero tubwate mechando yamona asikwaya chiaterire mbuyamona asingenji yobole mubwaruru n'abantu batenenire gaiga oyo okorwa bole mubwekene Nyasaye bwiko monyene asa abana baye bari bakirwe n'ekingoma naire neirimbi yamona asikwaya ya tera gotera yari abuga ogotera gokogenda n'amang'ana ndaite kubaretera mu basorero yatenga sinsi itomenyete mechande menge lakini titoli gukua moyo ekiagere ensenere turamenye kare na kare iyi Nyasaye turirereira nere yutu aja tutebe family yo mintogoto amona abana bao abuna teba twatebire nga oyo uri negisio oyo bwata abana kinyaruka abana bari batigaire bomongi na Agnes Nyasaye basisenie nande twaiko basabira nga muirana na muri bantu. The Bible recognizes the position of a girl child na ena kigakogera sebu kumeto bwate abana kinyaruka bakietenga ki obole mubware bwatu ense ya Kanani bagateba nga intweta atatanyoleti bana bamura na intu wikatwaterwa mwando gwo obolemo asense ya Kanani bagaterwa iko nari goteba nga abana bali abaiseke na ndi babugata bamura abange takira bagaka babo na bachukuru mu gakogoto abuna abana ba ogoto iko teba nga Nyasaye tigaba tiga na ndi mutu arogo semeria sere insinere otwaro seriwe dingana rimwa Mungu chikolenta ase kidega chinke igorigo teba the best is yet to come
amaya ncherare gocha no tugwitira mang'ana makong'u ase ense y'ebibe ase ense y'emechando ense y'amakweri amaya ncherare gocha amayaya igagocha ase bari behariganirie banyora amaya igera abe bobe asore onye tugutuka kwihariganirie ekera mang'ana amaya gocha teri gochika kobera buyaye ekinare gotebankerie ekero nkorigererie program y'omong'ina Agnes igondo program maega engakinero anachitekina ekera iwete Yesu korariwa na kurandibwa akana chekina omonyora Yesu no mubore bubugima bwaye nande na chenkeye tugasanga na abana benkeye bakangeresa umugano igoro ya mamumu abo igon nyegenete eyeneshu cyayo kwigena yatimugete umungi no timukire kurwa sense yemechando na marweire but the best is yet coming ama yancherare wocha tito kuomo aya abana baria naroranga umungi noyo n'umungi nore tofauti enene abange baito nabe yanyarekane tito muwekane kiaga enkaye gerostase obo Kristo akarukugeria abana baye n'amachiko kongiri udinga bonse n'abakristo bamo mayete Yesu bakaba chokoro mochokoro liyo mu advocate na igubuna gwarwe kebungo naboko manyo montore spiritual and a person who is not spiritual kote abanga nyasaye abakonye asorogendo gukwigena timo kuomoy ngumungi norarire ama yancherare goje ekero basoma se nyuma tutaraso ase buku omukungu ase enka muntu teyora kuyekane igo gotote kwa ni mukungu omonene muntu teyo orabwekane omukungu ase buku Biblia netambuye toko bakumukungu ase enka buno muntu bwengenju Biblia netambuyete ligo lilio mukungu naende bali tuacha abuna bakungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, heri kwetu sisi wala ambao tumempokea Yesu. Ekiagero mukungu umuiro geto monene nigaro ibweri goriri nene utamonyorera isi. You cannot find a God-fearing woman so easily. Ekarawa somase egitabu kia Proverbs emeronge itatu neyemo ekebunge yeikomi nigekobori ari ibori omukungu omuya ningora monyore omukungu omuya ningora monyore unamurinsa aba mubegete birebi abakungu abayamuri encherende omuriki bwekebunge kigakobori nga inakiera kongu kanyoro mukungu omuya iyera kongu gobarabake igobaro otuoboke babo otuoboke buna chibesa mbali abange abakungu abaya mbali abange abakungu abaya igobarabake nage koro murikyo Proverbs yagatebanga igo liriaye Proverbs 31 verse 10 yatanga igoririaye igoriyetanetie eriechifedha neriechitabu omukungu omuya ngakiora akorobo omukungu omuya nuko muharigania Yesu abo mubore bubugima bwawe ekero kuhariganiri Yesu obo mubore bubugima Yesu nero gonchore ebibago abakungu ebibago baba abakungu bakogenda iguru Yesu agaonchoro mukungu orekoro ku Mary Magdalena orengo motayai okumeta ase kenyoro kia Magadala agakuma kobo mukungu omobe lakini ekero Yesu aretere tu musubati oyo ng'onyorekanire kagokora obotayai maisa marore akarentwa Yesu abekesei akwamagena kwe Yesu akarikansa goteba eroyo otana gokora ebibe tigabe number 1 kumwaka gentoki yiyena
Mary Magdalena bw'obugima bwayo bugachenjiri tukoliria ekerata agetua magena agatigo obutayayi omukungu oyo kurugu Mary Magdalena ekero Yesu kubuka nerobete number 1 kogenda asoboina na gotebigwa n'omumalaika ng'a taiya igasaba kure ekiagero bokire Mary Magdalene akaba transformed na leo okora abakungu baba bakungu abaya oyu naende tarionde inyasaye nyasaye oyo aginesi egenete ekera arenge moyo akamutamera naende utarira monere wikirike gwango burwire ekera bwa muhengera na ririyo katutamorora gagoche kanisa omongino oyo begesire nene ase kanisa iga masimba wonta gitebata bana ba nyasaye ng'a omukungu omuya Biblia gegoteba ng'omongusoye no monene mono ekiagera ase gitabu kiemereng'anio 14 ekebunge ekemo nigegoteba ng'a omukungu omong'aini igakwagacha mwaye n'amaboko aye kurenda omukungu omoriri nigagotabura enka yaye naende neragotabura n'amaboko aye buna muri ensa igo muri kigurupu bere barimo kurukina mama abangina muri ensa kigurupu nibere kiro onye togotoka segonde y'abakungu abang'aini igora segonde y'abakungu abariri bari bagotagura enka n'amaboko abo bari bagosaria enka n'amaboko abo omukungu omuya nigakwagacha bwaye uno ontegererete iga aye gogendete kwagacha use n'omutaguri ore enka yao bakungu mbarago ikaransa ebute use n'echiro ogamba omogakoye naende nere bamenyete nere mukungu oyo okora n'omong'aini ari onye omosacha oye tari morungi ngigekogera atarang'anya korwa enka eyo agenda ase agakagerete nagaya ekero koeresa omosacha ogo kwamochanchabora igo okororeka n'omoriri ase abanto ekiagera oyu nere omosacha ogo gwachorete teri buya ochonga omogaka ogo ekero ore omokungu omong'aini gainka Abigaili gakwegerera omosacha oye ekero Daudi ari gocha kogera ari gocha gosaria aite omogaka oria oye ore korokuna Nabali Abigaili agateba ng'a gakita omoito ori borana gwesari bosa ori n'omonto oririete naende nabaro oriri bwaye nabo bori akaegerera omogaka oye taitwa omokungu omong'aini okwagacha enka yaye ondete goteba bana ba Nyasaye tindeti koba emphasize obuya bw'omokungu ekenyoro okere egikere ase eng'encho y'abakungu barabarora buna bare nabekenyoro kere okonyora ekenyoro abakungu betugete chinko bogeka ekenyoro ekyo abana bakoiborwo nyagwetu ekango bogeka women they shape the society abakungu nabwo ekenyoro ekero ekerete amaboko amaya y'omukungu omong'aini igoko betaya ase ekenyoro. I want to say a family ero naranga omong'ina Agnes n'omong'aini orenge ekiagera abana baye osa korigereri basomete onde teiyore meseke yo buna nabarora onde teiyore meseke yo ekero abakungu torakora emirimo yaitu buya ebinyoro byaitu nona abagambi baratebe bibwenete ase erieta ria Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ekero abakungu bagokora egasi yabo buya yogokinia abana kubagairi ase chinjira chiomonene omukungu omuya nigawe agokonya noe n'omogaka oye amomanye Yesu. Kero gosoma egitabu gia Petero eritang'ani isate ekebunge ekemo tindageti koyesoma ndagete mparaphrase gachinu mosome nigegoteba iga inwe abakungu moigwera abasacha baino onyondo waba gotarigeneti ring'ana ang'uswe ase orogendo rwa omokungu oye ekero akorigereria omokungu oye buna amoirogete omonene erinde anachekina konyora Yesu buna omobere bw'obogima
bakungu masako benchiri gotara nyomba ali asemomenyete abagaka bagoche kanisa baichoro. You know, abakungu na butubwata abange kanisa. We have so many women in church. Na ina bubale population yenene. Na inde tate kote na bu abange baraso igoro korengana buna numbers ki. Ekiagara na bubara abangara kanisa. Abagaka barabu tima etinga ngaki enkoro yawe terigo kunu bwango na Nyasaye. Lakini omongina igago kuneka bwango. Ekinda tate kote abange lianga abangina abange bale kanisa. Basa ko babayi Yesu abagaka babo bonsi bagotoke kanisa ali bakomenyera senka abo kurandio konene asa abagaka babo bali mu bwata abagaka baro batabwati abagaka abako mu musasa abana bawo nabaje ko kumumanya Yesu nari gusaba abana b'Nyasaye nga umukungu mungeni nimwera monyole aye nobo yo mubwa bakungu abangaini gotwa chakoeni a great woman omongino mwiro gete Nyasaye asege tabu kia ogokora kwa batumwa kiande 33 nemo omugano nora obumukungu oyomo oyo rengo umuya no mumusoyo wakuna nonya nekenyuru omukungu igale koro kwa Dorcas bose Dorika bose Tabita enkabi omukungu oyo iga ichire na bakoro kuya ekiagara mwege nete Yesu ekiagara Biblia gekomoroka na arengo muoro kiwoyomo urekoro kwa Tabita bose Dorika bose enkabi aria yopa omukungu ichire na bakoro kuya ekera arwarete ndoma yete burwire barabua muitete Biblia terigatayawa lakini Biblia yagote anga sensi tomenyete abayana abingu kubare ehariganie ekiagara na bora akwe nonya kuru murandi uyu ni jenete nabonda akwe nonya kindo murandia eharigani abayana abingu kubare ebeke yang omukungu yorekoro kudorikazi bose ngabi engakiega ikakuruara nekera ruaro rwere rwabo kamuengera Dorika kwa aria yopa ababera kabarengo n'abakungu barenga bataka bagachase amatanga yo korera Dorika bakamurero korera konene ekiagara Dorika kuneto ubuzima bwabo in a positive way ekarabarira omusombo Nyasaye uriko ku Petero agacha akaboke mu ngino uriko ku Dorcas inginta geteko batayi abana b'Nyasaye yaba yana ababengo kubare ebibaga n'abakristo ngo kubare bamwirogete Nyasaye n'abato mwirogete Nyasaye ngo kubare lakini omuhali abato bwekaini their end is not the same ekaragozo magojimate okubuki wa Dorika igogokoro kyanga bali bakorara ime ya Yesu Kristo engeria nereo emambie yemo nereo barabukiwe banyore korengana no gukora kwabo ine ngane nene tokurusia asoyo okorokwa Dorika timiyoro na chirigererise abantu bonse buna chirigereti bayagara dote namatanga togatanga abantu bonse kibiyoro ngai chirigerere ise timiyoro se chirigerere ngeri cya chirigerere gorero batanga njitirigo timiyoro se chirigerere lakini it is never the same ekeromo yogete Yesu ayobogima bwao ugobumisire asama kweli atabo ikere aseme amakweli aliyakale na karata abo ikere Yesu nakekara batabana ki eroyo onyegenire tari gukwa na asagokwa naboke Dorcas yakabokibwa asenencho yokumwegena Yesu Kristo kuna maboya ubugima bwaye ekinta turatabangerianga Nyasaye gaga twachire kitemeine ngane abatwakure kurwaso boiko bwense the best is yet to come ama yanchirare gochi ekero korgeria se kitabu kia emere Saburi 116 ebungo bya 15 nigego tebanga makweli omonto Nyasaye nigara yengenche nenne
it is precious when you die in the Lord. Ama kweli omonto moirogete Nyasaye igara maya precious egento kere precious negente kia egento kere rigori ekaro omonto Nyasaye akorara emegendera kamoirogete Yesu eyunigere precious in God's sight. Ena babana baye bakorera nabekenyoro gekorera nababa amate bakorera lakini ogokwa kwomonto Nyasaye igokoro konyohara sensemo ya Nyasaye ekiagerarara ime ya Kristo shetani obuirwe tamugushagwishe tiaru aso kwegen maita bande mbare tole chikanisa lakini tunganyite kuri aso kwegen tuanganyite kale tuatiganite na Nyasaye kale kanisa tugocha lakini tugocha asengenje sabu yoko gende kanisa au toko gendo asengenje yo mubaro totiganite na Nyasaye samangana amange nonya tukurandia ringana ria Nyasaye uyo tara kole tofauti yo asubugima bwai naboko menyi miaka yonsi kanisa naboko randia naboko ter naboko kora kiregen lakini onye tobwati obwamate na Yesu bahati mbaya kwako ekiagera emambieri esa kwirana nonyore shokyo utanakorora ekiagera abange na batebe ngantu akorete emirimo emenene batebe unga karua ino bakori amabe tina amanyeti nataka batebe igabana wa Nyasaye kibungo kindi gatora hira nkerige koro kwasi kitabu kyo kumano katiang nkasome kyomo elio kumano kemera ngibere na isa neyemo ikibunge kemo Yohana kaewa oborori ngama ngana taliko chikogenderera bunari iga barandi taliko chikogenderera butindeka bashiriki kabire buna twagendera butindeka asama tukaya makongo ase kitabu yo kumano ka 21 agagatanga elio nkarora igorenya nensenya na kigoro yeri tangani nense yeri tangani onye byaikire boeta onya ni nyanja tiarengo nkaroro mochiori mu ya Yerusalem ochabeire buno muri akari ogocha kumera na musachoye omochioria ochabeire buno muri akari oroseri wa babui oroseri wa bachenu baranyara ko bako yosoa bari babo so bari be basibiri chianga nembwa yao yasiriwe na maninga Yesu bari basibiri chianga chiabo na babo chiwasomo chioria o Jerusalem Yohana karanga ama kweli tako bao asomo chioria karabaso magochimatwa kebungo gyakane niego te bango mo chioria makweli taligo chikobo nonya no bororo nonya no kweumia nga Nyasaye natinye kera ririga kurwasa maiso y'abana baye mukorera ngo chikobo makwirita kobo enseyo esa kabanga neke nyorogete kewekane tekere enseyo abantu baranganya baoni amaremu bakikomenyeke nyoreke lakini Yesu atatebirie enchera yoko nyoro buri mase enseyo nuko mwariga ni Yesu asense yo abantu batari gukwa abantu batari kogot mata abantu bare togogotu yani utakota bigurero nga abakwa batire oraigunga origianga ribwesu nagota ngakibona kwandara mata bane batogota hiyo muntu ngomongi nambiyori oboringa njeno mongi nancenyo nyagokoro ndi nabanya gokoro igata etomoroke nga moiseke mbiyori omuntu gakuribubuya obogotu is inevitable kuna makweli otanyare ko yewa okogotangoro nobokunkoro igegotebanga enseria bogotu tibokaio gochimate managotebe kebungo kiananenga orende mbaro batasoe omochori ngaime yo mochori atikegoso akende yons egetacheneget abantu bakwani ngokanyansomere yo kebungo kianane eyine ronda gitomo somere ama na 21 na kiego teba Revelation 21 ekebungo kia kianane ama nemero ngebere nekamo nkolero na kiego teba
okumanuka 21 ekirungo kiaye kianane ngotebere ng'ambarororo batasa omochio Jerusalemu bagochikoba isiko y'omochioria mbanto kiaba bagochikoba isiko y'omochioria okonyora embwa yao nekwanira naende naye gokwanire ng'a nisiko orabe amabera narororo Yesu narwete ribaga onchorerie omwariani Yesu ase obogima erinde nayo chagosoma omochioria Jerusalemu ekebungo kianane na kiagatawa nde narobwate ebukubori any Bible in our midst korenda abo banyamuoba n'abatari abegenu they are faithful n'abagecheta abamu abo n'abaiti maite abaiti bari chisamburi ibere oyo ogecheta oyo omwabo Bibilia gekomorokomo omoiti mbaro bagweita ande mbaro bagweita soko gecha abaiti n'abatumani n'abarogi n'abasasimye emebwekano n'abanyabolimo bonsi ensemo yabo tekoba omochio Yerusalemu gera abenyanje bwoko omorero nekebiriti ayu naragorokwa amakweri akabere ari Yesu akwete amakweri akabere bantu mbare bagochigokwa ekiagera yayiga Yesu bakoyaruka okorara mongina Agnes yorarire for a moment very soon ezeye kare gochikoera omugano oye gokoera bari bararete ime ya Kristo na barangeri babo aye no oyo omogwa baria bagochikoba ase enseme engiya y'omonene ebungo bya 21 byamano madamu nsomera ngo verse 21 ebungo bya 21 yoliyo nsomera 27 na minute pole nanyolile 21 yo kwa nigendekea 27 nimeotike gosono nyang'ake kende gionsi ekeregeta chenegeti gosoyo gokoroko gechia gosoyo gotebo bolimo otatiga bari baratuke barikira sebuku y'obogima y'Imana y'eng'ondi nabo boka bagochigosoa Jerusalemu abana ba Nyasaye amakweri y'enseye tari aro ling'ana ly'omoeri asebuku. Death is not the last word in the Bible. There is resurrection. Florence na iwa kwa nanga in that resurrection morning. Emambi eliyo kubokibwa. We believe in that. Ayina ratuige in that resurrection morning. Abantu na wabe biombe bibiri. Na kutakuwa na kwaheri ambayo haijawahi kuonekana. Kwaheri ya milele. Maana makundi haya mawili akuburukanirwamo bari bamuigenete Yesu bagakwa n'ababoki wasobogima na bari batamwigenete Yesu bagakwa imeye bibe abarabuna babokiwe asengenje yekina nogosira kare na kare ekwaheri ebe gati y'abana n'abayibori babo ekwaheri ebe gati y'aba magokoro n'abachokoro ekwaheri ebe gati y'omusacha n'omukungu mwanchio ekerera achorete buya ayetuwa achora buya ogosaba kwana abana ba Nyasaye nkoringa gatore moyo twairwe chance yo change our destiny. We can change our destiny. Abato nchole yo bugima bwai abato change ngaito okora gochi ero yo bunonyi bwe lakini umongina Agnes bunara ira ali aro mongwane sanduku ime njirite yara iwe wikari tukoriri rio girio moneri okarira murangeri abo kikorwase abararire imembera ereta kuiwe njiri ereta kunyara kuige na Yesu ereta toro chuna torega igato ikaranzete ekiagero yo kure Bibilia yegotewa tamanye tikende kagenderete ise yerioba abana ba Nyasaye igaganye the that morning of resurrection aye kerora kure sabari yao mokore buno mubu
gose gogochi gokora bunoria ogochi gosira aga neri omogaka ogoto ebisi bia omonene Nyasaye ata Nyasaye gose ni mogaka ogoto naende gokwana naye bono ekiagera naigure ng'esabari omonene akorentire nentambi agatambukira akagasini ni otigarete kogosoa ase ekanisa ya Nyasaye goetere batiso nche nare gokwarigania namaboko abere buno omorandi accept Yesu abo mobore bogima bwao itaba Yesu abo mobore bogima bwao mogakogota onye ogotigirie ebinto birie bikongo bisinyeta abantu mmaeta abande bare kanisa bakonyweke bwesi amenyire kanisa lakini ekebwesi noke moturo akonyubobisi abande bakwengeranga neriga bakonya gusiba bagosiba ebirwa ng'eyenero ngoria oboring'inegete onye Nyasaye ogokonyire tigagokonye kegima ase erieta ria Yesu otoke mwa Nyasaye naende omokorera omonene obogima obo botigarete ekiagera nobweng'ete bwata ase ense Yesu bwango ngochare tenabaganiria amaye family abana ba Agnes amo na omogaka ogoto amo na abachokorori na igumbaro Nyasaye abarende naende abaremie bagosemeria goetanetie mbera na kugosaba kwana ase erieta ria Yesu omobore. Nataka kufanya maombi ya kufunga neno la Mungu. Erinde tumanya gokora yakubwatiani tusabanga. Mtakatifu Mungu na Baba yetu mpendwa, tunashukuru sana na kulihimidi jina lako takatifu. Asante kwa kutupatia tumaini ya kwamba hata ingawa tutalala mavumbini, karibuni unarudi na mema bado yako njiani kwa wale ambao wanakuamini. Ponya abana bao abacha matanga ya Agnes ondeta aruga iga kare nekeragereria ero kuruga iga chenchie okomenya kwaye ibaga kwemenyera akomenyere ase obogima obo bweng'ete bwate ense emambiri okoboki watobe ensemo engiya itobe ensemo yogosira biyamo nase eng'encho ya bonsi otware gosaba ng'omonene okore ebikone biao nonye nase omogaka bwenke eyo otigaire naye oramorende naye oramorisie naende nobwato amaya omwariganiretie ase obogima nere mokonye aire getambukiro kia obong'aini ase obogima bwaye atori obogima ekiagera ense eye ngoeta tore obuya bwabo toisane bonekera togosoa naende estep yende oro ogwanja kwawe ime ya Yesu Kristo omobori oito. Amina. Nare kwera ribageri aroro mheshimiwa Ogocha, mheshimiwa karibu mheshimiwa Ezekiel Macho. God bless you. Kanyora wasabe ribaga lakini rende go kwarora ngati goche personally karansaye musani on. Ngo chare karansaye musani ongo chare ni maete no musani wa monene. Mogambi karibu. God bless you. Ona sing'encho kanyora nataka nkorera nirungori tingokora Mogambi atarakwa nabo kanyora otageta kwane n'abantu baye erinde tusangererie irongori tigamwariganie bakorera ni gusangereria Nyasaye oteniriri atari ndiri gosareka. Asante Pastor Ogaka wamu abogoto abantu baminto bonsi pamoja n'abana baito n'abaminto mwaitire inarenga ituko lya Jumapili yagara oyo n'oyo minto nabuta n'omugaka ogoto none yarenge shughuli nyingi ubona mwetenga pengine lingo ikanyore mwakolire
lakini kawaida nale kwa matatingika kiagara Agnes no mwamacho umuranche nanche gana eta asaba iri basirete usibatu mwabata atanasirete urugwenu bari bukinami yanko yanabere nero ndero yari kwenibwa pamoja na Mesha Kanyasani alimole mani nero ndero tuwamoyemia wamu abantu wacha naende tuwakora amasabo naende pastor ukora engyo tebira yengento mono kiagera kende nkito okore kero ture osubu bwense utatiga igente kama yo kumumanyo manne nyasawo mutungi oito naende omoturi oito kiagera ere chira kia ekyoka na chira kyekene naende chira kia yote banga mwanya bantu naruro mwana one omomoima Yesu Kristo omokwerera asenge njoye bibiane biaye naende nga ebibe byeito inge kero turamanya turamwanche ogotore kankoro tunyare korora enseri enye Yesu Kristo akiyete gutwagakira igonga bamwabona amasaba twareta pastor nate bigente kemonga twense pinje naye myurerigeretinse omenye buitumbora igaye tura asinga kienke naenda asinga ntonga nenga kienke ekero tura tutwaru wanchana tuantene tuase tukiagera isa kobango wanchana koyo yori goreri togo tebanga nero teko bo kiagera Yesu Kristo na toeta machikaringa tuantene tuase tue omoerio umuranche chama no sidi yabo na tingo mosinara n'abantu bekenyoro mogo tiga mpaka ntibye kanje korege ntugete yagara pare ntuaru eta contract yebe kunende maram kuna toko nyakorosia lakini naye tabuna naye taiga gocha tingo mayuna nara gosente nara bobe nge maram wako beke ngamara amaraba bari bono bari rasima bayirore kiagara ntugu chiwakana gento kere na mneria rasima ulia ratenena bari mara mwengia ebe kutuma wakana kiagara nturiko kore chacha asega asiya wananchi ngote bandenga onyo monto irwe gas ta kore bwangu ngane faida kujikonyora asari gas yo mwananchi ayande na batebye kona alinga ali tukoria tumapiri abantu baminto benka kabatebinga chi project kirima cha wacha agete chibesa chigo cyo mwakoyo ngote amatore to chikore amo yabo eskuru yeto yari yabigutu mtu akoroga ali akorobe to kwagacha chibesa kuna chigocha kwenye kora tore nane kabatebika tukende epasari yagara bana baite skuru na rabana tuaire university side ya 500 none njibuna kuboka nkali mambia none ndero abantu abange school fees serikali ngotumere chibesanke egwikie yegocha na serikali kipasari gikiri marakane nkire chie county chikurwe bune gavana pamoja no MCA tugatebanga kiri chie county chiagenda abana be secondary machogunsu gurekera abana be university na middle level colleges abunyari bari ari buheru bukumi igo tuanse kuri kipasari na tebete mwanse wituri tifomu wikiye bari mutare ituri ituri wike gocha elindonye kubwata mwana university kubwata mwana middle level college tunyare ko pasari elindonye kubwata mwana secondary naro wetero mu MCO waprae naro nyore pasari kumuranche ayanda abantu bamintu bwaterane nabatebinga bwango igege turelingwa kukere onali ngerera karuna ndasa abantu bamintu bukina nabo bazi alimo chengo nabo tukunya kubatebina ndase kinguru cyo monene toko bwata burokuruga ihonga nyasaye nayi gore kinjera ubura bumbure motwe endoko tabangeringa muri geringa macho bwe
ine project yaitu yonse munyeri bari asabeta tugwatera n'abantu bande b'ekinyumba kinde kya kusi tumuze konyora nga obubwi bwakire tugenda gukora gashingiya ase county ya Kisii umuranche abantu bambintu mwaje gutore myaka yagara na ingeno yiwe family yetu akire mbiamono na saba seni na tigariria rungori ane kirwikomi naende kutigara ndo mwaka bwa mwabo kirwisano naende nago kasa abana baito n'abacukuru ntera narora ndarona nasaye nanje teta enero mochi naende negende bwa mwabo kabomore mwasi kiguru cyayo nasaba seni naende toba namana Yesu Kristo nasaba seni wakuana ambara baramba Bono kalenga tukwiraniria Mheshimiwa Machogu ng'ambia mono asugucha goto sangisi mugambia mono Nyasaye gusenia ase eng'encho turi kurema ase abanto babo ase constituency ase nabeire abasange nakororire nore gore kera ase Nyasaye gusisenia bono tutagete ko torwero ngori eye togotiga omochie oyo nare korangeri pastor barachichaiga mugisangione ekera gocha tusangererie rongori erinde family emanya gocha tuyesabire family mao chatusabe bakore introduction na bari bande batakwana onye bagokwana bakwana demon yemono pastor se ingana gatogenda se rongori immediately tangegende kiwe gusangireria rongori atari narora neyemo obatebinde nereri alo obatebinde omojando narora egendo nakumirie Mheshimiwa Machogu atari gwacha bugirango nyachenge aron ntuma chikorora tulenga corona nero abantu nkubika bari chimask asuka nakumiriga corona yaherete kare yesaba akukare na kare alo yani mundu taiyo shughulite kubike maski ga bakabange n'abanene n'abagaka akigoli yinje ngo batayi muno mukole byo Nyasaye egende kenkero ngia kuna abandu Mheshimiwa nakwanite matari nkia mukunete kekamonyegeri nakabeiro mone nake igo eke maski abana ba Nyasaye enda machikari abekirwo ona andu twatemire gukwanire maiki mona ariko na batebyo muri singa Nyasaye tiga abakure runde atatuka ore neri kubere eisho kwa bandi arengo abamwenzi timu akwanire maiki ogenda karanti ato chifu gonka gete na arabikire tangazo inero kwari ujo kubeka igo torenda abangina n'abagaka baitu ekiaero burwiro bomboro naende kwairira abantu abantu ntange gento kertware gusangereria rongori egere igonta ito kuchakera bari mwatu mumwensi pi ndakibase igonko bo mwingi sana emaiki yote nda ukwanire teko babi okay. abantu baminto barure chinkongo inye chese bocha korero mongina Agnes kwamba kogoto
kuma kwani nga waire weya doko rengane go sasari diri mo ngina bomo kwari ko mario ongoro atara kurko tanga mechandense ninye akero kwaeri mechandense ninye akero kwaeri mo ngina se akere se ko kwaeri ali asa chira nindu tora mo watia unanda iga na to mugo chano murai korkunga Josephat Oirere Merava the aspiring MCA Masimba World Camp 2022 muguna umo chumbo ito umo chore saker machawate aba konya gotio gerra kere erege ntongera ariere timotu ande genta ngokiri ande ko mora nalinga mbia mono mheshimiwa na mara lile pale ito yatosumbuire sana anda wanto wa minto morojenga igako wante tende bateme batoroserie para lakini bata ka botonga lakini genda kia ngokire sengara yana kana ibure buja era monyana rorire ando kanire woni gamna to chikona 2022 tete amarai wabwate ndio transparency and accountability uneye minto mheshimiwa Shekeri Machagu ahorokiri okay meire kebe keria rorire ando kanire na yaya ila sieria batenena mheshimiwa Josephat Oirere Merava Ganto mande betoro kia 1000 beke ongori na 500 ngia murari wale mero mongena Agnes enyumba lakini wote hawa 2022 tumo watesie biamono igano omotumu muyore bole entagete mongi bwiga onya gwatumwa teba natumirwe n'umugambigete ebesa nereye nachabakwanire oyo orakwane gotagwita amatemu naye gwika tulemora mantominto tempo et mangana mangeti agara ninka na tole nduya na gotaria na ikanstegaria na ngaro mheshimiwa ikinia nyanga ya mpamere 3000 nanda kama taro batanga iba sasa tumara tengo mano mintoyo ogotoka atso toma ngalitero ke ili mwoto wa musi watemile goita amatemu wake eke bande ke mwensi timo na tora ntero ngorie inoga na lego tako mulisio yo maiche mulisio yo zoom one touch erida mulisimbu yamon na inde ngoyonde inde ngomulisio nde nduchea tuna kobie iyo na ndo yondache na kobi gambo yamono ende ke banda ke yugo John, ay lagenda kerige kubuat. Oyo ondache ne kobi. Oyo maiche ne kobi. Kaka mubuat ti kobi toang. Wadi ko nimbaran chungo modi ko nyoyo. Oyo. No modi ko nyonde. Modi kones. Ende kibande ogo tenena mutwe tenena kama ega kinjena ko babanga muna mugo sangiriye rongoli ekwaya eliye kinyoranga kitayiro kelia enchoro imokabanga batata kwese mole mbale gere nyama tarongo to enchoro okay abu monote nene igo abu bara abu ntero ngori abu sote nene aba mora inteso molisiga ari mora ari tenena ari bari bara abu baike sore maita corona nero na kinta ta kere tomo gende buchi sabad abu igo
inchubono bali muikaranste ntwero ngoli abwese igo yemono mungi yemono egasi inoko batebisese niwa yemono. Thank you very much. Asante. Yemono bangina kundura igo yemono okorwa wairana mwakatira gochirogora asaba ngina baria aendo ndetebe kagosangererie rongoli na atebya banze na muneyo mundu ndagasangereria kagenda na chiko chirogoro onde ndero ndetasangererie rogorabu aitega akero mundu nabara akoro mochanga biyamana asibali mokurwa anya wakulira abwe otire gochiari rogoro obwate simo gakoli biyamano. Asante sana alimoko endeta kurwa biyamano asibali moga endeta kurwa abasim biyamano asibali mokurwa anje tigandu nke abanyaje kusangerera bosa biyamano. Asante sana tira gochirogora ari bale wakorangeria semeli yamano waenda bwango ni maita abantu muntu bakanyetene mbaramba. Thank you very much. Asira na gocha tokorogo saba family saberwe arape program enda na beko genda. Thank you. Biyamana aswali mo arule seseni wa. Asante sana. Modiko ni tabu wangu na itoka nyete. Biyamana. Asira ni bono bali mo asangere. Asante, biyamano. Family, mona ko imokera ni gocha. Thank you very much, biyamano. Biyamano, tuseniwa. Asante sana. Biyamano mungina. Arenga mwasangira lirogoro bacha bonse etetimba manyitano. Asante sana biyamano family mwensinchu familia wote tunaomba mkuje kwa ombi kuu ili tuweze kufunga programu nyingine iendelee. Asante sana. Watu wawili wanakimbishana huyu jamani tuongee. Alibasangere abande bairanirio kunyondo tigale turuguru. Tebi atirimbokie turuguru gocha. Maybe arudiwe. Kamo bake kurogabwe. Abalisi mwensi moromo sangere kana aba pasta inchu to sabere family. Thank you very much. Tukuango egaranya sana barato senine mbura. Thank you. Sasa ukifinya simu yangu ikiwa moto, what are you expecting? Simu yangu kufinya ikiwa moto is like unajaribia simu. Heru itoa basi simu yangu. Ama ujua. Osaba tole muri sinyangenya incho naye wokoro osaba kumanya wokoro. Aye mic yende. Utisotoe mic. Asante sana. Emolisi. Kochi. Bosa watole. Nasawa itomo chanu biyamone kiagara kwa beira amo naintwe. Urema ambieri tukori alero.
paka chinse kia senge nchemero beli omongina kono mongino tigiri amate ya emaega tuwale kusaba ekero bara eba gosoka na gosoa yasawa base nando baeti ekiatwa baganeri amaya ekero mongina batigire abachokoro baye barare no mogaka ubarende karo bagosoa abandi bari skuru lekigazi kyabo eri banyore bitoki basire resokoro yaba kerari moya so boiko bwense bone karato korwenkeya twatigira omorembo ono obuya bwao bagenda gwetana nenkeye abo ibone chinga chinde kirayani abasani baitase rituko ria rero bona otore tato itubuo botamero chinga kichobia ne chinga kichobobe bona twaletire nkeya sama gokao oyesina koyerenda buna tato ito ekwabere gosaba gweito mwana india karato korwa amatanga aya toleta ngasora singe njogotore twasabiros Yesu Kristo wa mawari. Amen. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako liweze kuinuliwa milele na milele. Tunakushukuru kwa ujumbe ambao umeletwa na mtumishi wako Pastor Sabron. Tunaomba ujumbe huu uishi ndani ya watoto wako katika familia hii. Mama Agnes amepumzika, mzee amebaki na watoto wake na wajukuu na familia na wageni wote wale waliopata nafasi ya kujumuika pamoja nao katika siku hii. Ombi letu ni kwamba ulinde mzee huyu. Baba yetu, tunajua mama anapolala mzee akibaki anaweza baki akiwa na msongo wa mawazo mengi. Lakini tunaomba kwa jina la Yesu, jinsi neno lako liletwa katika mkutano huu, tuomba Yesu umshike mkono, utembee pamoja naye. Mkumbushe jinsi anapotembea katika safari ya imani. Bwana apate nafasi ya kuja hadi kanisani, na tunaomba ikiwa ni mapenzi yako abatizwe kwa jina la Yesu. Bwana atakapobatizwa, mshike mkono pamoja na mchungaji na wazee wa eneo hili, utembee pamoja naye na watoto wake wote. Baba yetu, kila mmoja aliyepata nafasi katika mkutano huu, tunaomba tunaporudi nyumbani uende na kila mmoja wetu. Yale yote shetani ametupangia, hajali, mawazo mabaya, kufikiria kubaya, yashindwe kwa jina la Yesu. Tuunganishe na neno lako tangu sasa hadi urudi. Waomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Yamano ngai omotana nkwae buliria nkwae nditabu sikoleto omogete ngota sende igentumeke nageni bwesio wota nasomete lyabibuto sikumu waka machogo Yamano Yamano sana Gango tokora le family gabarandia na barisi family nyasaba seseni baramba igatoba ari bagabato manyie amate Yamana basamba wa manna. Thank you very much. Family yetu teri nene toko ira chinga kichinkeiga tobate tata karati tata ikaransa inabu ata musibati omwabo bande basirire abwate basibati bamwabo be basibati bali bamwabo tata nabuntegete ana na tirita ayo kwa iro yon oyo nere mama oyo mwabo tata otigalete nere mama otigalete oyo iga igakwana erieta kwa nili abakana banene muyamo mwenzi Mtasa Maria tanko ngwetirita nyamoke bwana yero basi nake Kwanda kiane ito wako ni kanyo. Asante mama.
tata bwate mumuru mwabo munene okoro kunyamao narara familia enera muntu goti ai my sister nju na bikole ai oh aba batarata mama naro mwabitirita na ko ni dite Nanje na bakoni abantu ba mwana ominto mbiya mwana mwezi nanje sa marieta na nyanjira oyiwoga ngai kwambukane ayo mu Diamond ango naro monena tata ko buat koru kunyamao enere tata nyamao kote Awakoni yoro monena mwezi njengo kujoishi ya musi mwako na ko bijoni nyamao uyo mwawe mwako ya sino mutenyo gatano na no sino mutenyo aquí gana saber un monumento esa prara ya sao mai y tu parare que va a no manana no pana mane tira sala asa ta to macam ana o saber asa ma ni aso monumento chire ni tu prara no ana saber un manana va aquí ana ara correndo mucho mo to wesi ana ara correndo mucho mo ga wesi Ina ko rin mo ju na word koro kwesi. Yo to beto mo. Amo na sa gire. Aki ina ko twangira. Itun to ya abaya ko ne shurani. Na sa bira ya make ko na ko ibu. Amo anu morandi arure. Na to ko nei gure. Nei tu pia pepi no ka ma to ose. Nei tu ako na ko chikero yo. Na sa bira ya make sa maninga ke super store motoria. Aba mama bali na ikira kwa mabaga bono genda mu ikaranse abana batata nyamao mbaro inungo bateba mariye inju umwana one aro yo minto tata nyamao monene koro kumeri ko ngajira yama oyo nero ko mobwati akoro ku Josephine mwana minto tata monene nyamao ko ngajira kana nero mwana minto mokogoti so nyamao baba to kana Sorry. Mungeniambia wakati. Mbona mniambi? Aya. Akaroje ikire hivyo. Tata naroro oyo mwaba tata. Omoke, koro kunyabudu. Ango njua. Aka dingene edimedi kariyo. Bwana na kwa kale. Abaganywa bamukambura muntu angene sikwambuka. Asimu kolenda bagenda munese. Timo msati bagema. Thank you. Diamond sana. Bono, omwana tikangiche se tata na mama. Mwana minto moke kabisa koro ku Janet. Janet tingu takitane familia. Janet ne family. Na batora bakaiga. Face this way. Enjoy hapa. Tangulia. Oya koro ku Joe Biden. Joe Biden nyosha mkono. Enda ukaa. Oya koro ku Ben Carson. Oya koro ku Nelson. Anengo moroka. Lakini nade. Oya moroka mobunga onyali. Osa kumurigere na bakora na mubweka ni Muhammad. Lakini is Nelson Mandela. This is Brian Nyawanza. He's an engineer software. Thank you. This is my youngest sister Janet. Thank you. My sister Jennifer. Njune family yangu. Njuko tabari para onima tabande mate bakali. I am my sister Jennifer, family yangu. Huyu anaitwa Munene amelala. Huyu anaitwa Mtoni Linet. Huyu anaitwa Veni. Ne anako ni tutiketa kulenda mama. Veni, baba nyasabu sini. Na huyu anaitwa Karaoke. Mwana ono minto ne ro kombu ati akoro kucheni fanya rangi. Diamond, enda moka nasema. Thank you. Njuga bande batigaire. Ono mata kara kwa ikira bagambie ngo sinyuna kingo takokora. Bano. This is my granddaughter. Wataidi yangu unaitwa nani?
Tasha Mara. Anaitwa Tasha Mora. Mediani ndio hapa. This is my last born daughter, anaitwa Mediani Kombo. Next one. Huyu ni mwingine wangu mdogo. Mbona kwa Nelson Machel. Thank you Nelson. Huyu ni wakili mwingine, sijui kama ataanza kutufunga saa hii. Anaitwa Shamu Oganga. Nera ndo gete sokoro ya Oganga. Mwingine huyu anaitwa Gola Kwamboka. This is my daughter-in-law. She is Engineer Winnie Mongina. Unanena? This is my son. Akoro kwa anaitwa Advocate Innocent. Kwa toka kwa Samuel. Mayangu nalo sio toro kwa Samuel nere ndo gete. Thank you Innocent Samuel. This is my daughter, which is ni wakili pia. Acha asungumuze. Mtu Frida. Mona. Thank you. Bona, family ito na bere iga. Ndara tatali baga. Ende na kwa nakale. Abantu baminto mbuya mono. Nyasaye no mbuya. Abarandi baito mbuya mono. Mbuya mona soko twanta kuna tule igo kuna tora sibati igo mbuya mona soko twanta. Ekere Nyasaye na batu andete igo. Kono tigange tatali baga. Akwa ne final tata. Minto mwa sipoile uya. Yamono. Ochi. Tata na baro mwenge igo, biya mono. Settingo. Jamana sana. Abira mwenye na abira patambre. Kore kitu abira anga kuchukura. Nande igo nayo karabisa materia. Baba utarage na mate atogo kieno gotera komo iri mutumana guswa ngon na kubasaba muri mbereri ire ndo ya twabiri na sawa kwa mbere nga totegerere no gotera matera abiri no natatu tumara gukora umugutano haya abantu banya sawa mbiyemo abandi mbagatanga kondera abandi ko bakubwema umuntu babuweka abandi bakora ingo ngorine mepigo ngomba kwembarambamba musani wa sarakasi Kenya yetu yani omoteri okogera abantu bagoke karamo bete omoteri okonyora mbege tute para webukira matabe ege kama na ndara biko gotera onye kobwate simu ya mtandao koko kanda YouTube please yanda si YouTube yani subscribe atara jaka family nayo sabanga mwana batumba gochmate era somo ya abandi batagara tokatara aya okona my YouTube channel yaro ngachi komba gichiro kisidi chitokonde onchiyo yaro ko promote mo na YouTube okori kanga Christian Barambamba o subscribe o watch. God bless you. What will make you somebody tomorrow? Tuende kazi DJ amelala wawa achurawa Urasipama ya mfanyasi ukilipa chana na ka unakosea kusema chini awasame Yesu alimaanisha nini? sikia imbarabuso kusema chini awasame Yesu alimaanisha nini? Wasame Mungu wangu wasame Chungu ya msalaba Yesu akalia akasema wasame. Haleluya. Ni wakati umefukuza watu kwa msamaha. Ni wakati wamefanya wajela watu kwa msamaha.
ni wakati wame kosa wake babu sama wanalia jameni nisamehe wanalia jameni nisamehe wanalia naomba msamaha wanalia naomba msamaha kusema chini wasamehe Yesu alimaanisha jirani yako akikosa hutaki kumsikia, jirani yako akisema hutaki kumsikia. Wanalia jamani nisamehe, wanalia taratibu, wanalia wasamehe baba, wasamehe wasamehe kusema chini wasamehe Yesu alimaanisha kusema chini wasamehe Yesu alimaanisha nini? Kepala, embala pala, hallelujah. Kepala, embala pala, kepala, embala pala, hallelujah. Kepala, embala pala, kepala, hallelujah. Embala buso, matresi buso. Akijua ya sala kaya suatalia, akasema leo yanapaswa kupatikana, akasema leo yanapaswa kupatikana, akalia baba wasamehe, akalia baba wasamehe, sasa chini wasamehe, Yesu alimaanisha vuta kusema chini wasamehe, Yesu alimaanisha watoto wake wanai na kupenda kusema chini wasamehe Yesu alimaanisha nini? Akalia baba wasamehe, akalia baba wasamehe, kusema chini wasamehe Yesu alimaanisha nini? Kusema chini wasamehe Yesu alimaanisha nini? Unajua sisi binadamu tunaishi kwa dunia, sisi ni kama tenant, yaani tenant ni wale wanakuja wakisikia watu wanatoka, wanakuingiza rumu, wanatoka, mwingine anakuja, anatoka, mwingine anakuja. Tusamehane mara 77 na mweze kukomea kwa hii dunia. Mtu mwema, siku zote mtu mwema, kama nakubali Yesu mwema, watu wengi kwa YouTube channel. Muchacha. Sameane,
Umepata kitu? Mboga ukonde. Nasa mboga ukonde. Mboga chaka mora ngombe tangu. Mboga kolinga. Nuwate na atore kia. Nuwate na atore irwe. Kaila sako tunasara. Kati na harara yake. Tulepisa ngapata bilecha. Aka mninga. Mura para o kuma para rogo. Pude. Kau dah orang antai no. Pude nak buat kau tu sobo. Hai baca. Kamu kalau tak ada kau hantar.